Hola manitas y bienvenidos otro día más a Kalina Manualidades Mágicas. Hoy haremos estos dulceros con forma de unas calabazas gatunas para nuestro Halloween que quedarán espectaculares. Espero que te quedes y disfrutes de esta manualidad. La lista de materiales para esta manualidad serán botes, preferiblemente plásticos y reciclados, bolas de pore con la formita de calabaza, a ser posible, goma eva o foamy, decoraciones a tu gusto, glitter, cola escolar, pinturas acrílicas, pistola de silicona y silicona caliente y las herramientas de siempre. Y comenzaremos dándole forma a las bolitas. Como veis, este es el modelo que os digo, que incluso podéis comprar varios paquetes, porque no sé si en vuestra zona, pero la mía salen más baratas incluso que las normales. Las escacharé un poquito por arriba y por abajo, teniendo mucho cuidado, para darle una forma más escachadita y más de calabaza. ¿Veis la diferencia? A continuación, me ayudaré pinchándolas en un palito de brocheta para poderlas pintar mejor y dejarlas secar luego tranquilamente sin tenerlas que estar apoyando en ningún lado. Como veis, a mí me basta y me sobra con una capa. Yo en este caso estoy utilizando un chalk paint de color negro, pero también podéis usar acrílicas perfectamente. Una vez terminéis y dejéis secando las calabacitas, podréis pintar o forrar. Yo en este caso las pintaré. Ya sabéis que estoy aprovechando unas pinturas que se me están secando. En este caso utilizaré naranja caldero para pintar las tapas. Con una capa también me es más que suficiente. Y mientras se seca lo demás, vamos procediendo a hacer los ojos y la nariz de nuestros gatitos. Como veis, unos triángulos pequeñitos para la nariz y para los ojos unos círculos de un tamaño más o menos que os gusten según el tamaño de vuestra bola, a los que les pintaré con el mismo chalk paint unas rayitas un poquito anchas en el medio. Luego a esto le daremos calor una vez estén bien secas y dejaremos hechos y listos los ojos de nuestros gatitos. Como podréis observar, me ayudo de un alfiler para rellenarlo bastante de silicón caliente y dejarlo bien pegadito. Este paso tomadlo con calma y aseguraos que os quedan bien. Yo en este caso estoy haciendo 3, pero vosotros podéis elegir hacer, ya sabéis, la cantidad de siempre. Primero, truco, pegar los ojos y luego en medio de los ojos un poquito más hacia abajo pegaremos la nariz. Una vez pegado, como veis con esmalte de uñas, estoy poniéndole un poquito por encima para darle ese efecto brillante. Lo haré solo en los ojos. A continuación haré el ramito de nuestras calabazas. Yo estoy aprovechando incluso un poquito de plastilina que le quedaba a mi hermanito por ahí, que no estaba utilizando. Pero lo podéis hacer con masa flexible, con porcelana fría o incluso lo podéis hacer directamente de goma eva. Yo lo hago así porque quería dejarle un toquito más realista. Incluso veréis que lo dejo secar y luego lo pintaré de un marrón bastante oscuro. Un apunte importante, hay algo de lo que no me he olvidado, porque ya estaréis diciéndome, Kalina, ¿te has olvidado de ponerle las hojas a nuestra calabaza? Pues no, no me he olvidado. En esta ocasión no se las pondremos, al no ser que después vosotros las queráis añadir aparte. Porque le vamos a poner unas orejitas a esta calabaza, porque de ahí nuestras calabazas de gato. Y entonces, por tema de espacio, no se las pondré.
pero vosotros si queréis se las podéis añadir. Yo en este caso me gustó cómo quedaba y quedó bastante estético y no se las puse. Yo voy a decorar las tapas poniéndole una cinta y un poquito de lentejuela alrededor. Pero esto es opcional, porque como podéis observar, una vez pintado os queda bonito igual. En este paso, y como les comenté anteriormente, voy a pintar con un marrón bastante oscurito todo lo que son las ramitas o tronquitos, no sé cómo le digan, de nuestra calabaza. Y una vez seco nuestro tronquito o con mucho cuidado, podemos ir pintando la boquita. Como veis, hago esta forma tan fácil de hacer. Os podéis guiar incluso por la marca de la bola. Y listo, ya tenemos hecha la boca de nuestra calabacita. A continuación me veréis cortando unos trocitos de fieltro, naranja y negro, pero podéis hacerlo del color que queráis. Yo estoy utilizando el naranja porque es el color de esta fecha. Como veis, corto unos triángulos que intento que sean iguales, de una medida más o menos, según el tamaño de nuestra bola. Ya sabéis que esto es todo a medida estándar. Y dejándole un pequeño borde, iré haciendo las orejitas de nuestros gatitos. Una vez pegadas, procederemos a decorarla. Yo le voy a poner un poquito de cola para luego añadirle otro poco de glitter de uñas. Ya veréis qué bonito queda. Preferiblemente poner cola, chicos. ¿Por qué? Porque al secarse no deja mancha y queda transparente y no se va a ver. Solo vais a dejar a la vista el glitter. Como veis, las voy pegando, las voy decorando. Lo dejo secar bien y luego procederé a pegarlos en las bolas. Como podéis ver, ya están secas, entonces vamos a pegarlas. Con un poquito de silicón caliente y con mucho cuidado la iré pegando a los laditos del tronquito. Es fácil, no tenéis pérdida porque os guiáis por el tronquito. Por eso no le metí mucho relieve ni nada al tronco, para tener un punto fácil a la hora de pegar. Las dejaremos bien pegaditas y ya estarán listas y pegadas las orejitas. Y terminados estos pasos vamos a pegarlos al bote. Como veis, estoy poniendo un buen pegote de silicona para asegurarme que queda bien pegadita. Aunque aquí en el vídeo se vea rápido, hay que tomárselo con calma y dejar que se seque bien. Y una vez ya esté seco, podemos empezar a decorar lo que nos falta. En este caso, donde está el ramito por delante, voy a poner un lacito, que más adelante decoraré en el medio con una piedrita porque estos lazos los hice yo a lo rápido. Si los tenéis hechos, pues no nos hace falta ni decorar. Y debajo, en la unión, le pondré un limpiapipas que tengo naranja y negro que me gustó. Pero si queréis lo podéis dejar así tal cual, que también se ve bien. Si los dejáis de manera fina pegada, ni se va a notar. Pero a mí me gustó ponerle esto por si acaso. Bueno, y ahora os voy a enseñar un super truco que tengo yo para poner bigotes en estas situaciones. No sé si ya lo conoceréis, pero yo lo utilizo mucho. ¿Veis esto? Son cerdas de cepillo de barrer o de cepillo de fregar, lo podéis utilizar. Este es de uno nuevo, por supuesto. Le estoy poniendo un poquito de silicona caliente justo al ladito, ¿veis? Entre el ojito y la nariz, y voy a pegarle 3 bigotitos a cada lado. Y lo dejaremos secar. Veréis que no es gran complicación. Incluso este paso, si lo queréis hacer antes de montarlo, lo podéis dejar hecho también. Lo que pasa es que yo lo hice así porque la verdad no me es gran complicación. Lo dejaremos secar bien. Y una vez que esté seco, procederemos a darle un poquito de pintura negra por encima para que tape. Porque aunque la silicona es bastante transparente, a veces se suele notar el pegotito. Como veis, tan sencillo como ponerle una gotita de pintura
y listo, queda como de fábrica. Y con este último paso hemos terminado nuestra manualidad. Ya solo te queda rellenar el bote de tus chuches preferidas y regalárselo a quien tú quieras. O hacerte un autorregalo, que también puede ser. Y con esto, manitas, ya sabéis que yo me despido hasta el próximo vídeo. Si te gusta este vídeo, te pido por favor que le dejes like, para yo saber que te ha gustado y saber qué cosas hacerte. Si te gusta lo que hago, suscríbete y dale a la campanita para que YouTube te avise cada vez que suba vídeo nuevo. Y por supuesto te invito a que lo compartas para que tanto tú como otros manitas puedan seguir disfrutando de estas y otras manualidades del canal. Así que con este maravilloso dulcero que te sirve tanto para regalar como para decorar, me despido hasta el próximo vídeo. ¡Chao, manitas!